Motherland, I'm proud of you. You've got that glorious love. Fights and wars are for family. Give us that kindly light. Mother Africa, Mother Africa, long live my Africa. Motherland, you may call us all. You've got the power of all. Birds are preaching day and morn with deep melancholy. Mother Africa, Mother Africa, long live my Africa. Molweni mawabako wethu. Silapha kulomhlaba wakwaNdlambe kusasa nje. Sikoluhambo lwekhulu leminyaka. Sikwenye indawo zakhe kwaliwa kakhulu kuzo ngezimfazwe ke zaliwa zikhokhelwa sisizwe samaXhosa. Isithuba sekhulu leminyaka. Imfazwe ezilithoba. Silapha kule ndawo ke sikhokhelwa ngumntana omhle inkosi yamaNdlambe. Azwelihlangene. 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 Siyakhahlela kumntana omhle. Uba sithetha ke ngonkosi uNdlambe thina asimazi zange simbone. Kodwa singatsho mawuba kwethu sithi thamsanga lethu kukuba nanku inkosi uZwelihlangene ophuma kwindlu kaNkosi uNdlambe. Nguye esimbona ngamehlo, esimbamba ngesandla, simazi njengesizukulwana esiphuma kwindlu kaNdabanduna. Ndabanduna! Ndabanduna. Ndabanduna! Ndabanduna. Ndabanduna! Ndabanduna. Silapha ke sikoluhambo sizama ujonga nendlela uNkosi uNdlambe awathi walwa ngayo ekhokhela isizwe samaXhosa. Nokhumbula into yoba ngemfazwe eyayinkulu kakhulu ka-1811 to 1812 kweli cala ke lingasekhohlo uhla ubheka ngaserhini. Kwathi ke emveni kwalo mfazwe emka kaMaNdlambe azoma kulo mhlaba sikuwo. Usukela ngasentla ke xa unyuka ugqitha ngasengqushwa ngamambalu. Ibe zezinye ke izizwe zemidushane amahleke njalo njalo. Sawuthi ke ngoku sinikele ke komnye umntana omhle kule ndlu yalapha kwaNdlambe basixelele into kokubana siphi apha sizokwenza ntoni nakanene. Nkosi. Silapha singamaNdlambe ngenjongo zokufezekisa isigqibo esasenzayo soba sibe nemini yokukhumbula imbubhiso eyenzeka koMawukhulu kanye ngalonyaka we-1812. Kusemva kwale ntatyana imelene nathi
apho kukhona umqolomba omama ababefihliwe ngexesha ekwakuphethene kakubi esisizwe kunye nabantu abamhlophe bafihlwa koomama pha ngenjongo yoba babe likamva lesizwe kuba abanye babephethe abantwana bafika ke indlu emhlophe imikhosi endlu emhlophe belapho abamama befihle apho yabangcwelerha yababulala bonke abo babelapha sukela koko ke lo mbhali yahlala ezingqondweni kungekho nto ebonakalayo esisikhumbuzo salona kodwa kwaleli thuba ke esisizwe esikhokelwa unkosi uZwehlangene kulapho ke uZwehlangene nesizwe benza isigqibo soba makubekho umhla wokukhumbula le mbhubhiso asivuyisani nalento asivuyisani ke nalento yehlayo mhlawumbi xa ndibeka ngolwimi lwesilungu ayo celebration le qha i-commemoration ukukhumbula isiganeko esenzekayo silapha ke ngenxa yeso sizathu kusasa nje sisungula lo nkqubo yeso sikhumbuzo kusukela namhlanje uyakumanga ngomso enkosi siyabulela kakhulu Zwelihlangene Zwelihlangene sawuthi ke ngeli xesha ke sindulukeni ke siyeni ngasemqolombeni siqalise ke noluhambo lwethu luhambo ke olubalulekileyo ngoba sikhumbula lembali sifuna unyathela phezukwayo simcela uThixo wethu namanyange ubabe nathi lento singayihambi nje siyibone sive kodwa sekungayingane into yenzayo kuthi zibe khona into ezityhilekayo kuthi ngozonyathela kwethu kulomhlaba oba omkhulu kulomhlaba saziyo into bakaphala ligazi kulomhlaba saziyo into ba ufihle amathambo ufihle igazi kwakusiliwa kule ndawo sekunganaloo nto ke mawaba kwethu xa sawuhamba ngoku sikhokhelwa ngumntana omhle sithi nakuthi loo nto ibe nento yenzayo lube khona utshintsho kutyhileka izinto singathi ngozofika apha namhlanje sivuke nangomso sisengaba bantu so masimcele umuntu abenomthandazo wakhe esenhliziyweni ba kuthi njengoba sisiya kulo mqolomba nje kuthi kanti ikhona nento iyakwenzeka kuthi kube kuzityhilele ngoba kaloku siphila ngokukhilwa kwezinto khona ukuze isizwe siphile enkosi Zwelihlangene silapha ke nomntana omhle unkosi uZwehlangene uphuma kwindlu kaNkosi uNdlambe uNdabanduna Ndabanduna silapha ke mawethu size apha kweli komkhulu likaNkosi uNdlambe emveni kwalamfazwe ka-1811 eyaliwa phakathi koNkosi uNdlambe no-Lieutenant Colonel John Graham ngapha ke ezantsi ngaserhini kumhlaba wase-Ado ithi ke imbali wathi xa isuka phaa wazoma kule ndawo njengoba simile nje kule ndawo uyabubona ububanzi ukunaba ubuhle nokuvuleka kwale ndawo iyacacisa into yokuba uNkosi uNdlambe yayingumuntu owayehlakaniphile ngoba ukubona le ndawo inabile ubona about 20 to 30 kilometers ubheka phambili phaa loo nto ke ikunceda into yoba uba ngabe utshaba luyeza ulubona kusekude so loo nto wazoma kule ndawo ukwenza yabone kusekude ubuyabona apha kumphaa phambili uhamba apha uyotsho ngaseqonce apha phambi kwethu kule ngalo yakume ngasekhohlo napha phezulu phaa kwezabhali bakhona abantu ababeka phaa ukwenzela xa ume kulaa ndawo uyabona
ubona hlobo ubona ngalo apha ubheka phambili utshe edikeni kwelicala lingasekhohlo kuthi kwelicala lingasekunene xa uphuma uya kweza zindlu zinendawo ibomvu pha ume pha napha uyabona pha ukuhla ubheka erhini uyotsho ngecawe phezu kolwandle nakwelicala lingapha uba ngaba ujikele ngapha kwezindlu zilapha uyakwazi ubona abantu abapha ababona usukela apha yowutsho eBhofolo. So ngokwelelumi lasemzini singatsho sithi this was a strategic military position le ekwenza into yokuba ukwazi into yokuba zonke indawo ezilapha uzivelele. Yayisenzela into yoba kutshaba libonakale lisekude. Le ndawo ke simi kuyo njengoba ubona ububanzi bayo ukunaba nobuhle bayo ubheka phambili iyafana kahle uba unohambo uye kwakhona kwikomkhulu kaNkosi uDlambe lakhe lokugqibela eMpongo kwilitye lakhe liphapha. Xa ufika kwela litye limi kule ndawo elalitye uba ngabe uyanaba ujonge Nciba inabe ngohlobo le nto amehlo akanaba utsho phezu komlambo iNciba. Ubujikela ngapha kwela litye akwazi ubona pha ngasemva uyotsho eMonti ubuya ngasekhohlo ubheka ngaseCumakala. So nala ndawo indawo yayibalekile into yoba eme pha khona ukuze utshaba alibone lusekude. Loo nto ithetha ukuthi ke sizalwa zinkosi neegumkane ezazihlakaniphile ngabantu ababe ukucinga kwabo kwakunzulu becinga bebheka phambili beyibona into isekude. So kumele into yoba sizince ngaloo nto into yoba sizalwa ziingqondi amakhalipha amadoda nobulumko akholelwe ekubeni into isekude. Laa nto kaNkosi uNdlambe yohlala kwindawo ezinjeni yobona into ekude kuthiwa nendlela wayecinga ngayo ke wayenjalo. Yile nto abelungu ke babemcaphukela ngoba wayeyibona into ingekadubuli ayibona into isekude. Kuthiwa ke ii-missionaries ke nee-white settlers zazimcaphukela ngenxa yaloo nto. Udatha omlungu xa ebhala athi uNkosi uNdlambe yenye yezinkosi wangenawumazi apha amekhona wangenamthatha umthiko uNdlambe kule ndawo ngoba ukushiya ungayazi into yoba kanye umephi nalo mfo. Loo nto ichaza ke nendlela wayehlala ngayo bafuneka indawo lanabe kuyo inabe akwazi ubona ebheke phambili. Wayesisilumko kakhulu uNdabanduna. Siyayibulela ke le ndawo kuthiwa ke le ndawo kwelentonga. Ndiyafuna ukuthi ke ayompazamo uba kuthiwa kwelentonga ngoba ngexesha lemfazwe amaXhosa asuke kwelicala ubukhulu becala edudula ke esilwa nabelungu ubheka ngaserhini. So imfazwe ezininzi ke ziluye kule ndawo iya kuloo nto kuthiwa ke le ndawo sikuyo kuphi kukwelentonga. Masimapho mawabo kwethu silinde mama basondele. Mawabako wethu apha phambi kwethu ke sinomntana omhle uNkosi uZwelihlangene ophuma kulaa mnombo wendlu kaNkosi uNdlambe. Zwelihlangene. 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 Silapha ke sihamba noNkosi uZwelihlangene ekhatshwe ke indlu enkulu yakwaNdlambe ekhatshwe ke nguNkosi umama uSwelindawo uphuma pha kulaa ndlu yamambalo. Siyakhahlela nakumama uSwelindawo. Nolizwe. Sizokhahlela ke sibulela namadoda amakhulu alapha omama ulutsha nomthinjana. Le ndawo ke sikuyo kuthiwa kukwelentonga. Ndiyafuna ukuthi ke kwisizathu saloo nto ngoba ngexesha lezamfazo zazisiliwa ubukhulu becala belungu babeme apha erhini. AmaXhosa ke aye esuka amanye ngasedikeni abanye ke besuka kwelicala laseQonce kududulwe ke usilwa nabelungu kuya ngaserhini. Yiloo nto kuthiwa ke le ndawo ke mhlawumbi kwathiwa kukwelentonga. Kuthiwa kule ndawo ke xa kuchazwa ngembali uzasixelela uba unoqala uba kutheni kuthiwa kwenzeka ntoni apha kwelentonga xa sithetha ngoNtsikane sithetha ngoNkosi uNdlambe. So uzawuthi kasichubele asithele qabaqaba nje simi kulo mhlaba kodwa ndifuna ukunika umfanekiso kwaba bangekhoyo apha. Njengoba nibone nje phambi kwale foto simi kuyo njengoba silapha nje uba ngaba ujonga ngasekhohlo uyahamba ubheke ngasedikeni apha ngaphambili kuthi uhamba uyotsho ngaseQonce ngasekunene uhamba uhle uyotsho erhini ezantsi ecawe
emva kwethu uhle futhi ubheke kwelicala suka kulo ngapha kumhlaba kwaNdlambe. Le ndawo kuba uyayibona sawucela nalutata ufotayo ikhamera ubujonga pha phambili njengoba befota nje ngathi ungaslide lapha ngaphambili ububanzi balandawo njengoba boniswa idrone nje xa kuthiwa ikomkhulu lakhe lalapha kuyabonakala uba engutata wayehlakaniphile ngoba amehlo apha anabile ububanzi nobuhle balomhlaba benzela into yoba ukwazi ulibona utshaba lusekude macala onke ale ndawo sawunikela kweke kwindoda enkulu ke uba unoqala naye akathi gqabagqaba ngale ndawo kwicala lokuba ke kwakutheni ze kuthiwe ke apha kwahlangana utata uNkosi uNdlambe notata uNtsikane. Inkosi kakhulu. Ukuwela kuka Ndabanduna uNdlambe ngelixesha ewezwa esuswa kula mhlaba ekwakusithiwa ngoko iZierveld ngoku eAlbany wamiswa umda ngenquba waza ke wawelwa ke yena nabantu bakhe wawezwa nguKolonel John Graham lo irhini libizwa ngayo uthe akufika apha ke kwafuneka uba kuzinziswe ikomkhulu lalilapha ke ikomkhulu likaNdabanduna ngalo nyaka bekulapha ke apho ebedibana khona isizwe ngamaxesha emidudo ngamaxesha entlanganiso zakomkhulu bekulapha apho ke zabhidana khona ikomityi kuNtsikane utata uNtsikane siyamazi ba yayingumuntu wesiXhosa owayenesiphiwo sokudanisa sokudanisa kakhulu xa kusemdudweni weza apha ke kanye ngale mini wayenengxaki yombona ubona yedwa waza kufika apho wayecinga bafanele uzawuthi ukufika apha kuba abantu babehlanganisene apha onwabe kodwa wafika yakhula into adibene nayo ekhaya kulapho kanye ke apha ekwathi kwafika ngelo xesha uNcele efika uNcele enenjongo zokulungisa umkhosi wemidaka yakwabo bamakuhlasela uRhini wafika ke apha uNcele wacela uba makathethe nonkosi uNdlambe Ndabanduna uNdabanduna wamcelela nje ekuhleni ba ngefondeni ndiyayivala into ithethayo kodwa ke kandinika ichance ke ndihoye nanku uNtsikane weza uNtsikane naye uNtsikane noNcele badibana apha uNtsikane ke uNcele wabeka lo mcimbi awuphetheyo waseRhini wathi ke uNdabanduna kuya Natsika Ncele mani ndisaxakekile apha kawuqhube ulungile lo mcimbi uqhube wamkapha ke uNcele wawuhlasela phasi yayingo 1819 ke ngoko wawuhlaselela Rhini lapho kwafa abantu abaninzi kule ndawo kuthiwa kusegazini khona wayesuka apha kuNcele ezowunika njengephakathi likaNdlambe ezowunika ingxelo yalo msebenzi wayezawenza kulapha ke apho amabhula akachaneka khona kuba kule ntili siyibonayo kwakukho izindawo izisele apho uNdlambe wayefihla khona imikhonto athi amabhulu xa efuna uzawuhlangana kunye naye athi zani uzawuhlangana apha abe ethembeke into yoba akazuya ndawo akazuyathatha izikhali emakhaya xa kufuneka elwile uzawuthatha izikhali kwalapha kuhlasela inembali ke ninzi ndingathetha ixesha elide inembali ezininzi le ndawo njengekomkhulu likaNdabanduna Ndabanduna siyabulela kakhulu ke bawunoqala sawuthi ke usuka apha ke sinduluke kwakhona ngoba ixesha lithanda ulisitya siyabulela kakhulu kootata balapha umama ulutsha olulapha oluhamba nathi ngoba imbali lena sinenjongo ke ethubeni ke mzomhle
uba izawuthi xa seyigqityiwe le nto ibe yividiyo ukwenzela niyibukele kuba sikweli phulo lithi ngoku sekungambhiyozo ngamnye owenziwayo ibe khona into Kamale. Ndozi kaNdlambe. Ndozi kaGaga. Gaga be kaPhalo. Amabone bethuni. Xa singena apha mamolika. Lo mzi kaBawo. Bawo umkhulumana. Sihamba ngonyana wakhe. Nkosi yale ndawo uzohlangene. Sizocela impilo apha namhlanje. Xa siqalisa ke le ntlombe yocela indlela. Sifuna ukwamkela umama oligqirha. Namagqirha wonke akhoyo apha. Sicela amanyanga kokwethu. Into zasematshaweni. Ukuba sibe lapha nathi namhlanje. Ukuze xa sicama gusha. Udede kumnyama kuvela ukukhanya. Ukuze amalinge ethu angawi phansi. Sicela imimoya kokwethu ibe nathi. Ukuze xa sicama gusha yonke ilungi. Ukwenzela uba konke sikwenzayo kube kuhle. Makube chosike makubele. Udede kumnyama kuvela ukukhanya. Khosi. Ebatulu mtakalato. Ebatulu mtakalato.
Alright, masicama kusho. Sizawucela ke tata makho. Ubonakala kuphuma ke tata makho. Usuyafika phakathi. Masicama kusho ni phakathi. Phakathi kwenkundla ngexesha letata makho. Sithenkosi ke tata makho. Ubonakala kusamkela tata makho. Nanke ngizama ukuchayelela tata makho. Samlungiselela abazali ke tata makho. Sithetha nami ndinikezele bazali ngexesha letata makho. Ngosama kusho yena wanzimade kamanje ke sele kufikwa kuwe umntana oqala buza ba baphina abazali ubonakale ke ngoku uthi ndifuna bona akuveli umnqamane nabazali loo nto ke ngoku nibona umhlekazi ngoba kumele ezekile abe kanti uzama ukuchayelela azokwazi unekamna nanjengexesha ixesha liyabaleka lona kodwa into esingayifuni ukuba siyiqalile le into esingayifuni ukumvuka ngayo ngoba kukho into embi eyokuchukumisa into uyichukumisa kwakho into ayizofanana uthi xa uhleli unehlaba kodwa xa ungavanga ububulewe ekugqibeleni akusoze ulilandelele kakhulu elahlaba and alizokuphatha lahlobo belisoloko likuphethe ngalo kodwa liza kuphatha uba ukhe weva uba ndibulawa ngubani ubani lundibangele ndibe nje libekele uhleli nje ke ngokujongene nalento kanti ngelaxesha ubungekayiva lento uba ubulewe kulento ibingafanana kuzaba njalo nangoku ngoba kaloku ekugqibeleni kuchukunyiswa amathambo womuntu kuchukunyiswa amathambo wabantu kuchukunyiswa amathambo weziduko kuchukunyiswa amathambo wezihlwele ngezihlwele kuchukunyiswa amathambo wabantu abebelele ezibelekweni somama babo omnye wayezawuphuma pha eyimboni omnye wayezawuphuma pha bona nje engumuntu onotyebisa lilizwe omnye wayezawuphuma bona nje kungafifizwa xa kuthethwa ngaye abonakala athi esiza abonakala ekuvulela emzini akho esithi ukuthi waqhewula ngoba ngoku zakonzakala ekugqibeleni ngoku kushukunyiswa abo bantu shukunyiswa abantu abanzima ke kakhulu ngoba kubhetere xa umbona kunongamboni kuyothethwa ngamathambo ke ngoku yinto ngumsebenzi onzima ke lo awululanga ndicengacengana namathambo asekhaya ibali nje tatam elincinci uba kushukunyiwe phakathi kwalento futhi masisondeleni ukuya kulaa ndawo likhona ithongo lalento likhona ithongo elicelayo ukhona umntana omncinci umhlawumbi na-13 years ongayaziyo nokuyazi khangayazi banzaba la ukumhlaba wasebhali akandazi kwaundazi nanku umama utatakhe nanku ndicenga amathambo kodwa uvuke ebona inkosi zonke wabona iliwa wabona ihobe wabona ndithetha emveni kwanto abandigqibile kule ndawo ineliliwa kwanikezelwa uba makuxoxe inkosi izinkosi zonke ezikhoyo ziphuma kwiindawo zonke ndizama ukuthi ke yonke le nto sisicelo sam uba masiyinyamezeleli sizameni ukuyenza sizameni siliyeke ixesha ngoba siyazi uba sizawuthini sizameni ukuyenza ngoba siyiqalile ukuyenza kwethu siyenze ukwenzele xa sesahlukana nawe seluleli kwakho uvuke nale nto ibisenziwa phakathi kwala ronta kungekho bantu ndisihlwele sihle mna samaqathi ndingumqathi mna ndingungcina ndingumphangoma ndinguqenga uba ndingudosile ndingumzukulwana wenkwakwa cengacengana namathambo asekhaya ndisihlwele sihle ke bona nje sabathembu songcina somphangoma sogqinga basedosi ndimphinda nje ndiphehlelele lolo gqinga utata ondinyangileyo utata ozala mna
Ndingumzukulwana wechisana wondebe okhopho yongomo sibovu. Ndingumzukulwana woleta olibele wosolve. Ndingumzukulwana wokhoza wogwava wombuyisa. Ndizama uzicengela. Kunzima kakhulu akholula. Ngoba nami nakho ngijikele bengumvuka nakuwe. Ubuzi babekuthenze ndenze ngelihlobo. Ngoba yonke lento ndenze wrong. Ndizama ukucenga ke ngale mina namhlanje. Ndisithi kufuneka siphume tata. Nami ndiphumile xa babuhlanti basekhaya. Ndabonakala ndiyomakwela ngaka tata nokubabuhlanti. Ndiphuma nalamadoda. Otata bazala mna apha. Andikhele kuzolibeka kule ndawo. Ndathi for basiphume ndathi masiye nengcwabeni lomntanami. Yena waphelela kumhlaba sekhini wakhipha nejo. Namhlanje ngoku kuthiwa mandize kule ndawo. Wabonakala efumaneke ngamathambo. Ngathi masiqaleni kuye ukwenzele xa ndizama nokuba ndishukumisa namathambo azabonakale naye angameli ngaphandle abonakale udibana ke bona nje kuba inoba licebo nelibangela into abangandibeki le ndawo ukwenzele ngokusondela kwami kuzoshukuma nawakhe amathambo. Kufuneka uba mawuyive ubuhlungu balento nobunzima. Ndinomakhwezi igama lasekhaya ugqirha. Ndityile iyeza apha kule lala kantwayana. Xa sizawuphuma tata sibheke phakathi kwala nkundla sizawuncambaza. Noba sizawuhamba singayofika sonke. Noba sizawuhamba siphelele endleleni kodwa intsingiselo yona ibisithi siyakhona. Noba sizawuhamba sidinwe omnye abonakala ehlala ecankwendlela. Noba sizawuhamba sidinwe omnye abonakala ejika egameni lobude bendlela. Ayizobe iyaqala loo nto izawube kudala indlela ihleli inde kakade. Bazawusixolela ke egameni loba besisiya noba siphelele esithubeni kodwa besisiya apha igazi labo liphelele khona. Xa sizakuphuma sibheke phakathi kwala nkundla sisiye ebantwini abangangcwatywanga sisiya kwiziduko sonke sisithi mawashukuma amathambo mabasibone nezihlwele zakamakwabo babone into babakhona imbaco ezifana nathi ekugqibeleni egameni lento yoba nabo babonakale besondela benza inceba ngokubona kwabo nathi babone lonke lilizwe babone nodata abakhulu babone nomama kodwa babonakale noba bebejonge ecaleni noba bebequmbile kodwa babonakale bencuma ngale mini yanamhlanje. Bazowukhulula apho kuvaleke khona bazowuvula ukwenzela uba yonke yaziwe into yoba bakhona abantu kwakuthethiwe ngabo. Mandinike utata ame kule ndawo asicelele indlela siphume sibheke kulaa ndawo siye ebuhlanti ngoku siyothetha namathambo siyothetha nabantu abahlele ezantsi kwenhlanti abalinda intsipho bona ngexesha labo siyoshukumisa bona kulaa nkundla yobabuhlanti. Siphume ebuhlanti sihambe sibheke apho ayebephelele khona. Siyobathatha into esiyoyenza siyobashukumisa tata siyobalanda. Siyoshukumisa amathambo wabo uba mabazi nabo banaba abantu. Uba mabalive xa kuthethwa uba nabo bakhona abantu abahlale bakhankanya amagama wabo okanye bakhankanya indlela bemka ngayo. Siyoshukumisa lo mathambo wabo. Sisithi sishukumisa amathambo mabahlale banikezela amandla ukwenzele bazise ngomso nangomsonye kusenokwenzeka kuyobuya ngenye indlela kodwa sixhomekeke kubo. Uzawusutata acela indlela siphume siye kwabuhlanti. Umenzi uyalibala Umenzi uyalibala umenzi nakalibala
Makinani. Machaba wonke. Ubulela mama uGqirha. Kade ndihlahlela usinike yona. Siyabulela namazwi. Ukusikhomba ngqo. Ukuze siqale lo msebenzi soqale. Izinto ke zoniwa ngomlomo. Siphinde zilungiswe ngomlomo. Anze ndalibala apha. Into ebenifanele kuqala. Yona nto qondo mandibeke yona phambi kwami. Wenze mandilungise apho ndiphazame khona. Ucela indlela ke nto zikamatshawe. Nto zikamakinana. Ukuba ngoku xa umama uGqirha sithi ixesha lifikile. Amaxesha sinawo. Cela sibe moyam. Xa sihamba le ndlela. Sawudinwa endleleni siphelekana. Ucela ke nto zikabawo. Xa sawuphuma sibheke eXhantini. Ayontwana ilula lesiyabona. Njengomama uGqirha besitshilo. Sokuthetha nabantu abathuleyo. Abanye zange banconywe. Abanye ayingoba lapha. Kodwa ke kumkhulu apha. Sawucela indlela ke kwabo bantu. Sithi hlwele zonke ezibandakanyayo kanyekayo nezingabandakanyekiyo. Makube xhosa kubehele kuso. Sisibonisa indlela engenameva. Ukwenza ngoba xa sinyuka le ntaba sibe mqhelo umnyuka. Sawudinwa endleleni. Sasixolelwe. Abanye bethu bawutyhafa sebaphelekwe. Ngoba kaloku abanye bethu bayaqala uyihamba nendlela. Indlela ke ayikho lula. Indlela yokuthetha nabantu abaphantsi. Sithi ke matshawe mabexhosa mabecamako mabehele. Into zikamakinani. Into zikamala. Umala kaNdlambe. uNdlambe kaRharhabe. uRharhabe kaPhalo. Khosi. Sawuthatha ke izixhobo ezi sokwazi uya nazo uhlanje umqombothi insipho kaNdlambe kaRharhabe. Matshawe ndizonkqonkqoza apha ndihamba neGqirha. uNomakhwezi. Ewe, umqadikazi. Sizocela indlela yokuba siyoshukumisa amathambo. Aye alala ngendlela erongo. Babulwa ngamaNgesi. Sithi ke matshawe sicela indlela kunye ngesiphele ke xa sinyuka apha siyofika kubo siyongqengqeza ngalo mazwi ndiyanikezela Gqirha. Wathana kuyesu oh mama mama no tata
ke matshawe onyana bakenziwa bangenile ebuhlanti ngoku sizowushiya izinto zekhaya ukwenzela into bani ihlale kakuhle matshawe nani basinyuka le ntaba thetha sibali ukwenzela into bani ingabi nesithukuthezi thetha nazi izinto zasekhaya zonke ziphelele okay zikhatshwa zizizwitsi zazo silawu sikhona nomqombothi ukhona necuba likhona ezo zinto ke zonke izinto zezinto zalapha kokwethu ematshaweni zimfanelo zenu ke yesimatshawe ukuba kukho isikroko esikhoza nisixolele bethu ngoba kaloku umama nomakhwezi uyichazele le nto basiyayiqala sawuzama usondela kuyo ngehlobo eyenziwa ngalo ngoko ke sawushiya ezi zinto sihambe ngoku camakho Oh masicamaguze ka sibulela njalo sizawuphuma sizawuhamba nayo uzawuthatha ibhoti sithathe insipho tata sisigalele sithathe umqombothi nawo siwugale kweli xhathi sitsokuba sazi ke ngoku ke sawufumana iplastiki kwenzele siphinde sithathe ezinye insipho siphinde sifumane omunye umqombothi kwa umqombothi sithathe nebhoti siyahamba siyokucenga sinayo nensimbi sinaso nempepho esizawufika kulaa ndawo balive ivumba bayive basibe sikule ndawo ibe khona into ekhona sawuthatha insipho ke sisigala apha ebuhlanti eke sawugalela insipho ebuhlanti sigalele umqombothi balapha ebuhlanti uthi cha sigalele nebhoti le ke ngoku ebomvu siphinde sithi thotha yonke hayi bathathe ibhoti lepha enye ibhoti thatha enye ibhoti lepha enye ibhoti lebomvu mayibheke ngakho Onjani banina lugulayo onjani onjani Molweni mawaba kowethu camakho selihlangene selihlangene silapha ke kulomhlaba kaNkosi Makinane ophuma kwindlu kaNkosi uNdlambe uNkosi uNdlambe ke umntakwabo ngumlawo baphuma bona kwindlu kaRharhabe nguRharhabe ke lowo owathi wamisa ubukumkani bamaXhosa buphakathi kweBhayi nomlambo iNciba uRharhabe ke lowo uphuma kwindlu yasekunene kwindlu kaPhalo uPhalo uphuma kwindlu kaTshiwo silapha ke silendlu kaRharhabe phansi koNkosi uNdlambe kulomqolomba kule ndawo sikuyo ke imiqolomba mibini sinento ethi ke lo mqolomba noba kokuhlala abantu abakhulu kwela cala ke ngabanye abahlali kwela cala sihamba nendoda enkulu yalapha kaNdlambe uba uTshawe nomntana omhle ophethe lo msebenzi sathi ke sisithuba sinikele kubo ke bathi gqaba nje usibeke bakutheni sikule ndawo Nkosi Msuthu kamagweni into zikababa into zikaNdlambe into zikaRharhabe into zikaPhalo kule ndawo sime kuyo sime kwindawo yoxhwele apho kwabhubha khona ngenxa yenkohlakalo yabelungu ukubulala abafazi namantombazana nabafazi abathweleyo neentsana neemviku kwiimfazwe zokuhluthwa kweli lizwe babefihlwa apha kaOmawokhulu befihlwe ngotatomkhulu kule ndawo uNkosi uNdlambe ukuze bangangeni ibone emfazweni babhaqwa ke ngomntanywa abanye abantu ababengcothoza behamba nabelungu batshatyalaliswa ke apha abo bantu
sikhondoza kamathambo abo bantu siwashukumisa namhlanje sithi mayazi imiphefumulo yabo into abalibalekanga sawumane sisithi rhoqo sibakhumbule sithi makubeyixhosi makubehele ukwenzela into zonke into esizenza uzilunge kuba kaloku kule hambo inde eminyaka elikhulu kwezimfazwe sifuna into babangalibaleki nabo yiyo loo nto ke sihamba ke nomama ehamba ke nabakhwetha bakhe naye ukuze basihlahlele indlela kube ixhosi kube camagu kubehele udede ubumnyama kuvela ukukhanya ukwenzela into yakolo hambo sulohamba leminyaka elikhulu siyikhumbulayo zonke iziteps esizihamba usihambe kakuhle camakho sonikela kuwe ke manje Camakho mina nisisukulana sikancina sikamkilongo sikamzananda sikamguwa sikavukuza umbethe ndisala ngugxarha ngumbonise ngahlahlala nkosiyona ndisala ngumdange ngutshiyi silapha namhlanje ndime njengotata kunomakhwezi umntana okuphehlelwele nguyise uDouglas kaNgqungqutha umzukulwana amabongo sive sivakalelwa kasiphuma kulaa nkundla yasekhaya sivakalelwa ngoba abantu yabawa edabini singenile kweza nkundla zapha ekhaya sayatsho lakwidlaka likaDouglas samkela thathi Douglas usuhambe nathi uye edabini ngoba ayilulanga ke wochukunyiswa imimoya yezihlwele ezahlukeneyo ngoba kukhona izihlwele ezinye zalandwa komakwazo zikhona ezingazange zilandwe komakwazo ngoba akhuba sivuyile kuchifu xa esithi uzochukumisa ezohlwele esithi chifu ngasube namandla uze ubalande ngokusesikweni ungabachukumisi nje ngoba uyabubulele umzi kaRhakhabe siyacamagusha ke sicamagushela wonke imimoya sicakumishela neyasemakhaya esithi makwande kumzi wakamama makande kuze isizwe sonke ibe yihistory engasayi kuzilibaleke le sithi thetha ndoma sekhaya sithi thetha nina sithi thetha mphankomo sithi thetha mzukulwana kaNdebe mzukulwana wamabongo akusanga wedwa usenotatakho akusanga wedwa usenodaba bakho Camakho Oh, Camakho. Mandizibusele kubantu bonke nabaphuma kwindawo ngelipha. Ndibulisa ke nakule nkundla yamatshawe. Ndisithi nakuyo ke ndidedeta kunyama kuphela khanya. Ngokuba sibe kanti sikule ndawo. Sime kule ndawo khange kube lula. Ukuza kule ndawo ukuphuma kwethu phakathi kwala nkundla yasematshaweni siphume sisithi masiyeni sathi iyawumana isityekeze endleleni indlela oyisakalayo iyawuphelelwa ngamandla omnye abonakala edlula kuye nomnye athoko yisakala aphelelwe ngamandla kodwa sawude siyokufika sawuma kuloo ndawo athela amathambo masime kuyo sibonakala uba simisile kuloo ndawo sawuma kodwa kawakwazanga usimisa kuba thema sizokufika phakathi kwale ndawo sizokufika phakathi kwale ndawo yendawo ekwaziwa into yokuba yeyona ndawo yenyembezi kuba kuthiwa masizokukhalela kuyo ngoba xa sinokukhalela esithubeni asizobonakala iinyembezi zamatshawe azizobonakala iinyembezi zaba bantu abantu abazokulandwa ke ngabantu abakushukunyiswa amathambo wabo ashukunyiswa ngabantu basematshaweni ingengomatshawe ke bona beziziduko ngeziduko ababonakala bezophelela kule ndawo abonakala bona nje bephelela apha bangamathambo batyiwa ke nazinyamakazi phakathi kwale ndawo bengazange bangcwatywa ingamantombazana ingomama ingabantwana ingabantu ebekhulelwe kodwa babonakala bezophelela kule ndawo ithi imbali ke lalisihla igazi lisihla ke bona nje phakathi kwale miqolomba nalamawa lityityizela ngoba bafanga ngendlela right yabangela into abake ngongale mini xa izinto ezimane zibanzima
phakathi kwenkundla bona nje yalapha kulelala kaNdlambe naphakathi kwale ndawo yalapha kulelala kwaNdlambe nakule ndawo yamatshawe kwathi kwaba nzima kwabonakala bona nje makho kuzonyathelwa kule ndawo ke kukhangela into abakushukumiswe lemimoya shukunyiswe lamathambo ukwenzele bazokuthathwa kodwa bezowushukunyiswa bazowunikwa ithemba elento bakuzawubuywa kuzowushukunyiswa kuzokuthethwa nani ubahlalani indawo ninye nilinde ixesha lozokulandwa kwenu niyokubekwa kwindawo apho inkosi ihlala khona ukwenzele ngexesha elithile xa nikhwaza nizokwazi ibona nje nivakale ndisihlele samaqadi ke mnake ndingungcina ndingumphangoma ndingumqangaba ndingudosi ndingumzukulwana bona nje wenkwakho ndinyangiwe ndityile iyeza kulaa nkundla sekhaya ndityiswa ngutata ondizeleyo wandiphehlelela kumhlaba kaNdwayana cengacengela loo ngwevu ngale mina namhlanje ndingumzukulwana wechisana wendebe wokhopho yongomo sibonga ndingumzukulwana wokrila worhaso wombombo apho bona nje ndibolekwe khona itshoba phakathi kwalo nkundla bona nje yamabamba ekuswelekeni kukatatam ndingumzukulwana woleta wolibele wosolzembe ndingumzukulwana ke bona nje okhoza ogwafa wombuyisa ndisithi sime kule ndawo sithi siphethe izixhobo apha esizawuza nazo ukwenzela into yokubana sizokunika zona ze kuthi ngexesha elithile xa nicinga ukuxoxa nibonakale nizokungena kule ndawo nibonakale nizokuxoxa phakathi kwenkundla yamatshawe ndinguNomakhwezi igama lam lobugqirha endalinikwa kulaa nkundla ndinyangwe kulalala kaNdwayana ndanyangwa kulalala kaNdlambe ndanyangwa kulalala kaPikoli ndanyangwa kulalali kuzo zonke ezi ndawo ndanyangwa kulaa ndawo yaseGlenmore ndizime phakathi kwam zonke ezi ndawo ndinyangwe kule ndawo ndibizwe kuyo manizokwenza le nto khona ndizama ukushukumisa amathambo shukumisa amathambo asizothatha mimoya sizowushukumisa amathambo uba mawaxoxa ziba ikhona into eyawucingwa noba kungomso babonakale kuxoxwa kuthiwe mabazowulandwa kule ndawo bakuyo abalandwa kuzokuthethwa nabo ndiyacama kuhle uzawuza ke tata uze nezi zinto zonke sibonakale ke singena nazo phakathi kule ndawo sikwazi ke ukwenza yonke into esicinga uyenza singaphuma ewe siza kwenza apha amajwarheni oJothelo omtika omazaleni ombelu omayarha ondabase omtika okhatiti abantu abahle noxa bephethe izikhali ndingumntu ke othe wazinikela ngokupheleleyo kule mbali yabantu bakwethu ngakumbi kule mbali kaRhakhabe endaye ke ndazibhala incwadi ethi Triangle of 100 Years Wars. Le mbali ke yimbali engohambo lwekhulu leminyaka elwaluhanjwa yile ndlu kaRhakhabe. uRhakhabe lona usuka phi njengoba sisazi bapha phambili kubukumkani wamaXhosa ekwakusithiwa nguPhalo wayenonyana babini kwenzeka isimanga ke wabanyana omnye kwazalwa uRhakhabe ezalwa inkosazana yabaThembu kwazalwa uGcaleka inkosazana yamampondo baphela ke beme bobabini bezawuphatha uRhakhabe ke wanikwa umhlaba nguyise uNkumkani uPhalo waweliNciba wazuma kwelicala ngumhlaba wakhe wonke kusuka eNciba wonke yoJebha umhlaba wamaRhakhabe kuloo ndlu kaRhakhabe ke wayenonyana ababini ababekhaliphe kakhulu ingumlawu noNdlambe wasweleka kumlawu emfazweni uRhakhabe besilwa namaqwathi phezu komlambo iquka sisazawuya nalapho kuyawufuneka umama sikhokhele siye kulo mlambo ngoba yenye ihambo yethu leyo kuba sinamane sisithi siyindlu yamaRhakhabe kodwa simazi nalo Rhakhabe wawelaphi na lo umsebenzi mkhulu lo msebenzi sinawo uRhakhabe ke uthe awuza kwelicala ke wasweleka phezu komlambo iquka eNgcobo kwashiyeka ke ngokuNdlambe uNdlambe ke nguye waba nolomthwalo wokubumba ukwakha ukukhulisa nokukhusela
isizwe samaRharhabe. uNdlambe usikhokhele sisizwe ikumkani yaso isithuba seminyaka eyi-20 for 20 years. Inguye ke uphethe wonke lo mhlaba ekhokhela amaRharhabe de kwafikela ixesha loba anikezele kunyana omkhulu wakhe uNgqika khona ukuze uva kuthola ngamaNgqika. Mandibaleke ke ndize kule ndawo bakutheni silapha. Ekuphatheni ke kaNgqika uye wasweleka uNgqika ngo-1829 kwangena unyana wakhe uMaqoma wabambela uSandile. uMaqoma ke ngo-1842 wanikezela ke kumntakwabo uSandile kwaphatha yena. Kutheni silapha nje? Uthi awuphatha uSandile amaNgesi abona ithuba loba azawuba tshabalalisa amaXhosa onke awawelisa inxiba abuye lapha isuka khona. Kwathi ngo-1846 kwasuka umlungu wayebizwa ngokuba nguMajor General John Hare esuka eNgilane. Iliqhaji lalisaziwa yinjengele yamaNgesi wahlanganisa imikhosi apha eRhini. Iinqwelo zasi-125. Sibalike wasuka eRhini wenyuka wagqitha kulo mhlaba bemka bejonge phi kwaNgqika apho kwakuphethe khona uSandile. Injongo yaloo nto yakukutshabalisa amaXhosa bababulale bonke babadudule bawelinxiba. Ithimbali bathi ngelishwa xa bengena phaa komkhulu emkhubiso bahlangana neembila zithutha. Latshona emini ilanga ngaloo mini kumaNgesi. Bafika uSandile equle waligangatha ebalindile. Wababetha uSandile umkhonto ungene emlungwini. Lo mikhosi yayizi-4 division, yayi-division eyoqala yamaNgesi, eyesibini ngamaBhulu, eyesithathu ngamaKhoyisani, eyesine ngamaMfengu. Kodwa zoyi-4 ezo division zabethwa zanqunqwa nguSandile zonke zesa babulala abantu abaninzi. Lithi balo umlungu wayephethe kapha uGeneral John Hare zangalinde into bagxothwe eNgilane waresign. Zangayamkele into koyiswa ngumuntu omnyama. Qaba lo muntu omnyama into engafundanga izobetha yena ebethe uNapoleon Europe. Zangayamkele uHare loo nto leyo. Kodwa wathi awuresign wathi ubuyele eNgilane. Wathi ekhwele enqanaweni xa ehamba enyuka egqitha komaNigeria wahuwa inhliziyo wasweleka. Kwaphela kuHare. Ebethwa ngabantu abamnyama emkhubiso. Abelungu ke kube ngabantu abanenzondo. Bathi abo babesindile ke pha beza kwelitala. Kuthiwa babe badubula abantu abamnyama ngathi zinyamakazi. Ngoba kaloku benomsindo wokubethwa ngamaXhosa phi kwaNgqika. Bathi njengoba bebuya ke pha besuka pha bezezongqwelerha abanye befile abanye benzakele abo babesindile babebulala kwanto engumuntu omnyama. Imagine usuka phi eQoboqobo usihla ngexesi bhofolo uze kwelitala. So aba bantu babulawa kapha babulawa ngenxa yomsindo nempindezelo yokubethwa kwabelungu sithi singabantu abamnyama apha kuQoboqobo. Yiloo nto kwabulawa abantu apha. Ngoba kwakuthi bakudityana nomama nomntana nomuntu kufaka imbumbulu ngoba batheni baqabene. Kulaa ndawo sikuyo ke apha ke akho kude kakhulu apha. Kwa aMandlambe lana edibene namambalo abethi inqwelo zisuka apha eRhini ziwele iFish River le besiya eNgqushwa. Kuthiwa zaziyi-43 ithimbali zoyi-43 zabulawa abelungu ababepha. Zange kube khona usindayo. Ndizama ukuthi ke aba bantu babulawa apha yayilixesha lemfazwe. Zange sibulawa kokoko nathi sabulala. Nathi sababetha belungu. So andifuni simka apha sinento yoba ngathi yayisithi kuphela ababethwayo. Yayiyimpindezelo leyo basibabethe phi kuQoboqobo. Nkosi mawaba kuwethu.